tod na. Txawj saib puas nrau na. Txawj saib puas nrau na tom no. Nrau na. Nrau na. Saib na. Saib na, nrau yuav zoo cas na. Yog ob tug txog ntua xwb nqis kev tshav yeej nrau no nej tus na. Yeej kiag los lawm. Tso kiag thiab na, tso kiag khub no na. Muab luag thuam no zaum no ne, tsam ib ntsis tuag. Nrau tiag. Rau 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 rau. Rau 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 rau, tsam mus tom tsheb. Rau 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 rau. Rau. Rau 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 yuav mus. Rau rau rau. Muab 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 tus pas los muab. Muab muab muab. Muab tus pas los muab. Heev tas na. Yeej nrau na. Tus no tuaj deb tag npaum tuaj na, tuaj txog ntua rau qhov yeej nrau li no na. Txav txav txav, muab tsis tau lawm, txav txav. Nrau heev tiag na. Tus tom no yeej kev yeej yim na. Rau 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 los rau los rau los rau. Dawb tsis vam muab. Rau tshav rov qab cab rau kiag hav na. Dawb tsis vam puav muab txog lub loj na. Dab tseem ua rau, nws tus tsis tau plam. Tom no nws yeej tsis khiav yooj yim na, ntau ntau tuaj lawm yeej rau heev tom no na. Ntau ntau tau cuam los lawm yeej zoo li no na. Txog thaum nws khiav ces yeej yuav tag nrho na. Deb deb puas no thaj na. Sib phim no, sib phim no tus no. Sib phim no tus no. Los tuav tes ntawm koj xwb na, nom rau vas koj txhob cia tod xwb. Tuav tes diab khev khiav. Leej twg kuj nyiaj qab los ntxawm. Tag kis los rau qhov tiaj nws tsis luaj twg lawm thiab. Tus dab pem toj tuaj thawj tus dub nram hav, lub ntshav na, tus pob tw dawb dawb no tuaj thawj tus lub ntshav na. Nrau kiag ntawm nram hav xwb cia seb nws ho nrau zoo cas na. Tus no nrau khiav tsis yooj yim na. Tus no los txawm nws ncaim dab nws yeej khiav rov los nrau xwb na. Tus dab ntawd, tus dab ntawd. Tuaj txog ntua tus phau hauv tshav xwb yeej nrau yeej kiag ib tug na. Nrau yeej kiag ib tug na. Nrau tus no yog tus thib ob lawm. Tuaj deb puas no nrau npaum no tes tus twb yog tshaj plaws. Tus txawm yuav khiav tsis khiav li na. Tus tais no xwb tab sis yeej nrau cuam tas tas na. Nrau ntau ntau cuam no lawm. Tuaj nram no, tuaj nram no. Paub hais tias yeej yuav swb li yam na. Tshaj los pem. Niam nraj duav no nws yeej soob zog, tab sis nws yeej tsis tub seb na. Kuv mas ntshai them ua. Tus mus thauj qab ne, tus ko dab lug heev os, thauj thauj na. Koj mus lawm txim yuav tau pab koj thauj no kom dab xyab. Qhov twg thauj yog tus dab lug lug. Ib. Me nyuam nyuj xwb, me nyuam nyuj mos mos xwb na. Lam coj los tso ntau tib peb caug ua si xwb. Ho tom kev ko ntag, tom kev ko txob nyob ntawm ho tom ko mas thiaj mus ceem, muaj kev ko peb rub. Nplees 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 thiab ko. Nws los plam tiag tiag los, me txob tub plam kiag no. Lub niag plab ces kav mas luaj ib yam nkaus ob niag no. Kuv ua ko kom nws muaj sim ntau no. Nrau zog, koj niag, koj txhob mus li mas ntshe tsis nrau koj niag thiab yom. Cov no kuv niag txob mus noj tsis tau kuv niag, kuv niag ncaws to tas. Cov kwv to tas tsis txhob thaub li zoo li ko na. Yim thaub kuv niag nqa. Tiag thaub ko thiab mas nws haj yam ncaws tuaj mus mas tes tes nqaij loj. Koj niag koj mus koj mas tseem koj nrau dua ib yam niag, ib yam mus puag tim ub thiab ne. Ib yam niag koj mas nrau koj thauj qab. Cas yog ua lub kaus ntswm loj luaj. Tsis daig lub kaus ntswm thiab mas. Nti nti ua tau kaus ntswm ntev zog ne. Cas ua loj luaj ne. Lub ko mas yog kub nkag mas. Cov kub nkhoov nkhav kiag hauv laj na. Rau nqaij mob mas npau taws. Yog li mas sab sab tuag hov yog sab sab tuag kuv niag los. Tej nrad tej pem xyub nws pom hlau ko nrad los pem mas sab. Yog chaw me ntsis ntxhab nplav yam qhov no pem qab tsuas los qhov no ntag mas nrau zawg tav toj tav zam ib leeg los ntsis ib leeg los ntsis los lawm na. Tau peb xyoos nyuj plaub xyoos nyuj no. Hlob niag lug muaj peb xyoos os, txog lub peb hlis thiab thiaj muaj peb xyoos. Muaj xya lub hlis yog ib pub yog li no. Yeej tsis tso tej cab tsis tau los. Nrau ntev tas na. Nrau ntev kawg kiag. Qhia thiab, qhia nyuj nyuj paub. Yeej tsis mob puas pub na, tos nws maj mam. Ob tug no nrau ntev cas. Muaj ceem mus tag koj thiab no no, yog los mus, los tso toj pem, muaj ceem pem koj no, muaj ceem no, kuv tsis ze koj thiab. Tiaj tiaj niag, koj kuj tsis mus, koj kuj tsis mus. Txhob ntxhab ntxhab ib yam hais ntawm qab tsi ntawd los qhov no mas. Tas tsev los kuv xim laub kuv ya plaws mus qhov xim pem kuv tig ya plaws koj los lawm mas. Twm ib yam. Sab, kuv tsis tau mus na. Tus kub luv nws kuj txawj nrau kawg thiab. Nyob cov kub luv ces tsam nws twb swb lawm. Hab tus ko kuj txawj nrau kawg. Muaj zog yog nws laub kiag, kuv muab nws tus kub nyom nws thiaj li lem dab. Nrau ntev kawg kiag ne. Nrau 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 tag zog kiag ne. Txhob pem, txhob pem, qhia kom nws paub peb tsai, txhob pem. Qhia kom paub tshoj no, qhia tshoj, paub tshoj. Siab kawg nkaus li no. Nthav ib teg, ib teg, nws kuj tas tas. Ua ib pliag ua ceev ceev mas swb xwb. Tej tus kuj tav nrau ces hu lawm, kuj tav tsis nrau ces dhia. Tej tus kuj tav nrau, kuj tav rov qab dhia nrau, kuj tav. Yog los tuaj ti nkaus chaw no ces yog nrau ces plaws ntawd nrau ntawd xwb mas. Theem, saib tej tus, saib tus tsis txawj ntau. Muaj kub li ntawd mas yom. Xim kub nrab nrau zog. Tus tus niag lawv nuv koj mas nws coom nkaus coom nkaus na. Ncaws, yog tus tib ncaws kub mas thaum ncaws dab ncaws them no, tig tig nplooj nplooj to tas ntxib vog zog no. Tsis muaj kub ces li no xwb, ib nyuag nrau sab plaws li. Txhob tiag. Tus nram no thiab tus pem zog sib luag zos lawm xwb mas. Tus tswj niag dab coj los tim ntau tus no na. Tus mas nyuj mos no. Tsis so kiag. Xwb nyiaj tus nws muaj los. Peb xyoos. Tus tswv niag yog pub mas loj dua no tus tswv niag na. Thiab yog muab kab tuas tso. Sib kiag lawm. Sib kiag lawm.